Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Magomani mavuto ena losi pa station imodzi analuza network koma titapanga ripoti within 10 minutes anabwera ndi kuzawakonza anayamba sogwira ntchito bwinobwino koma izi sikuti zinabisa vuto linalilonse pamalopa. Zinatenga nthawi yotali kabwanji kuti yakuthandizeni? Izi zinatenga almost 10 minutes kuti yabwera azakonze machina amenewo. Sure. Anthu achuluka banja amene akuyembekezeka kuvota bwana. Lero tikuyembekeza kulandira anthu okwana 5,439 amene analembesa pa center ya Goliath Primary School. So, ndimenemo kuyankhula kwa mmodzi wa anthu amene akuyang'anira malo ano. Ndithabe tikuyembekeza kuti mtsogoleri amene wakale wa dziko lino apita Mutharika afike malo ano kuti mwina tione zonse ziyenda bwanji koma pakadali pano sanafike. Koma tisanatero Salima simunatifotokozere chiwerengero cha anthu chimene chafika pamenepo amene akuponya voti pakadali pano. Anthu amene akuponya pakadali pano ndi ambiri ndithu. Mizere tikuiona kuti ndi itali akuthandizidwa koma sikuti ndi itali kwambiri koma anthu ndithu adakali mizere ena achikulire ena ndithu abambo amayi ndi ena anthu osakanikana amene afika malo ano kuti avote. Chabwino tathokoza kwambiri Salima. Akatipeza pamenepo Mutharika tibwereranso kumeneko. Zikoma. Chabwino apa tikulandiranso maripoti tene kuti mtsogoleri wa chipani cha UDF bambo Atupele Muluzi nawonso akuonera kuti aponyakale voti chaku machinga kumeneko pa sukulu ya primary ya Nainunje. Ndipo kumeneko after ataponya voti akuonera kuti apempha anthu mdziko muno kuti lero atuluke maunyinji kukaponya voti imeneyi. Amene ndi Blessings Tambala amene watifotokozera zimenezi tukayesa kulumikizana naye pakadali pano. Blessings Tambala kuti mwina mwake wonjezerapo mwina mwake kuwonjezera mawu makamaka pa zimene tafotokozerazi. Musayiwale pacho nena kuti zina zochitika tikuthoma kupasirani pa utatavu wathu wa mchezo times 360 Malawi. Blessings Tambala. Yes, tikukumvani ndithu bwino lomwe kuno ku machinga. Nadaba unena kuti unakhanga tiwamba ubisala pasi umaona ngati sili kugwira. Kunoko makamaka pamene tili pano network ndiyovuta tili makamaka kumene kundi ku machinga north east pa primary school ya Nainunje kumene kunalembetsera mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi komanso former president Atupele Muluzi analembetsera pa center yomweyi. Ndiye network ikhanga libe ndiyovuta komano pakadali pano chimene tinganene ndicho kuti kuvota kupitirirabe pano. Mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi anafika pamalo ano akuchoka positedapa pamodzi ndi amayi akwawo Angela Muluzi avota ndipo mawu awo yowa anafotokoza kuti akulimbikitsa Amalawi dziko muno kuti atuluke maunyinji tsiku la lero kuti akaponye voti. Kunena makamaka za pamalo ano pa Nainunje primary school pamene mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi analembetsera anthu onse amene analembetsa pamenepa ndokwana 2,767 ndiye kunena so kumbali ya anthu amene akufika ngakhale dzuwa lawala kwambiri kuno kumachinga kumatentha so kubasi kuli dzuwa lokuchuluka koma anthu akufika ndithu tikakamba za mizere ndi ayitali ndithu tikamaonanso kwambiri anthu amene akufika kuno mizere amene akuchuluka ndi amayi kusiyana ndi abambo. Mwina chithunzithunzi chimene ngapereke pakadali pano ndi chimenecho. Chabwino tathokoza kwambiri. Mwina asanapite yankho unafotokoza kunena kuti mtsogoleri wakaleso wa dziko lino Dr. Atupele Muluzi analembetsanso kumeneko nawonso afika kumeneko. Amene wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Atupele Muluzi afika chigawo cha kumasanaku kuti anawonso nthawi imene yakhale yakufika komano pakadali pano amene anangofika ndi Atupele Muluzi pamodzi ndi amayi akwawo. Chabwino tathokoza kwambiri. Blessings tikhale tikulumikizana bwino lomwe. Tikhale ndithu tikupatsira omvera makamaka tsatanetsatani amene zikuyendera kuno mmadera osiyanasiyana kunoko kumachinga ndiye kuti so akhale pamwepo kuti masana uno akamafika mtsogoleri wa dziko lino Atupele Muluzi tikhalenso tikubwera posachita.
zikomo kwambiri. So Tabi, I think the information that we have now out of the 17 presidential candidates makamaka kumene sosokuli atulanga vachakwera iya komanso Atupele Muluzi ndi asanu amene ndasanu chifukwa munaphatikizapo achihana iya Kabambe, Joyce Banda, Anankhumwa, Anankhumwa Sedasi achakwera ndi Muluzi okwanena ndithu 6 presidential candidates and amene aponya ndithu vote yawo aneso nakundiuza kuti ati 7 tionjezere wina ayani aphunzira mvula asonawonso aponya vote yawo aphunzira mvula independent candidate akuti information imene ikutipeza ndithu chaposachedwa pompa kuti nawonso aponya vote yawo tichite chomwera madzi bwa mutilola panonotikazikani ndino tingomwera madzi pang'ono in the next minute or two tikhalenso ndithu tikubwerera kuti tikangule gawo limeneli lakukupatsirani mmene zinthu zikuyendera pamene anthu akuponya vote madera osiyana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.